Awe, loke nos a presenta awe tabata eigenlijk ma nos a nos a konta un tiki di e historia di Popcorn. Dus kon Popcorn a kuminsá pa wak e trayektorianan di kon nos a kuminsá i unda nos ta awe komo organisatie. Anto kiko ta nos plannan pa e Yes pa futuro. Popcorn a kuminsá na aña 1989. Esnan ku ta serka di Popcorn sa ku des Popcorn ora nos ta eskohé kantikanan ku nos ta presentá tur di nan ta niun di nan laga nos pone asina tin palabranan ku ku mensahenan negativo. Si bo yega na kantikanan ku ta den folklornan tur di nan ta por ku ta konta bo un historia over òf di Aruba òf over di di diferente topikonan ku nos ta nos ta deseá di trece dilanti como mensahe. Durante tur aña eigenlijk Popcorn tin un un nos ta kies un tema cu nos ta bay full nos ta draai full rond di e tema ey tur aña. Dus manera den pasado nos tabata tin manera diversidad y inclusion, nos tabata tin derechonan humano, pa menciona algun y e aña aki eigenlijk nos tema ta cultura. Y mi tin cu agrega cu Des na 2019 Popcorn des a cuminsa tambe cu proyectonan di Erasmus Plus, cu ta proyectonan cu ta funda pa Union Europeo. Anto esei nos cuminsa na 2019 cune y enanan nos a trece voluntarionan di Europa pa Aruba y tambe nos hobennan a bay haci diferente proyectonan voluntario afo y tambe des bijvoorbeeld pa djud un ehempel nan ta ta na Inglatera. Anto nan a duna les kuater ora pa dia na refugiadonan ku ta yega Inglatera. Anto despues kuater otro ora nan ta den Bradford College ku ta un kolegio di di arte. Anto unda ku nan por partisipá e ora den kualkier arte ku nan ta deseá. Dus haña les. Ful e temporada ku nan ten nan, nan ta bai mínimo dos luna. Anto despues nan por keda te ku un aña den un proyektonan asina. Anto awor aki nan, dus na esei ta na 2019 nos a kuminsá ku esei. Awor aki na 2021 Popcorn a dal un stap mas mas leu y enan nos a uni hunto cu Italia, Romania, Malta y Sweden. Anto enan nos a cuminsa traha riba proyectonan entre e paisnan ey hunto cu Aruba. Anto y awe nos ta presentando eigenlijk un di e weganan cu nos a traha hunto cu e paisnan ey. Anto e proyecto yama Kulturala. Anto cu eigenlijk ta cu ta nifica na Sweden na Swedish. Cultura pa tur hende. Masha contento di por ta presente awe na Centro di Bario Dakota y pa wak cu despues di basta aña di a tuma iniciativa pasobra kisas ta importante mi comparti. Prome cu mi funcion como miembro di Parlamento mi tawata traha como beleidsfunctionaris na Bureau Europese Unie en Koninkrijksrelaties cual ta e oficina encarga cu relacion di Union Europeo y Reino y e tempo ey mi tawata tin E oportunidat pa purba informá i krea konosementu den komunidat ariba nos relashon di Aruba ku lokual ku ta Union Europeo i e oportunidatnan ku nos tin ku Union Europeo komo sea siudadanonan di Union Europeo. Hopi hende no sa, nos tin un pasport hulandes i e pasport aki ta hasi nos tambe siudadanonan di Union Europeo. Nos tin komo isla Aruba, nan ta yama nos Land en Gebied Overzee di Union Europeo, oportunidatnan pa hasi uso di fondonan pa krea oportunidatnan pa nos hóbennan, pa organisashonnan den komunidat, pa skolnan, pa hasi entre otro interkambio. I den entre aña 2006 ku 2007 mi persona a purba na trese e organisashon di The Popcorn Club den kontakto ku organisashon na Europa, den e kaso aki na Italia i otro organisashonnan pa wak unda nos por krea oportunidat pa hóbennan. I aunke ya eventualmente basta tempu a pasa, aunke ku mi a haya e oportunidat di inisiá esaki, lastimamente e trayekto kompleto i proseso mi no a eksperensiá ora ku por a formalisá e proyekto pa motibu ku mi a kambia di funshon. Pero awe sigur mi a wòrdu invitá komo e persona ku inisialmente a duna, a trese e organisashonnan aki den kontakto i a purba na krea e programa aki. Mi a wòrdu invitá pa ta parti di ofisialmente di e evento awe tardi. I mi ta sumamente contento, mas contento pa comunidad, mas contento pa e hobennan cu nos ta haciendo uso di e oportunidad y dje fondonan cu nos tin toegang na dje como pais y mas aun cu nos ta duna oportunidad na nos organisacionnan local pa nan por crea mas y mas oportunidad no solamente pa nos hobennan bay afo, pa nos ricibi hendenan di otro pais tambe cerca nos, pa nos siña for di nan y cu poco poco asina ohala Aruba por sigui crece ariba e area aki. Di e fondonan ku nos tin oportunidat pa yega na dje via Europa.